Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Tóile yar mazé zibá néki ekkán statement tuillé, ibá de asé Philipson hoódde zibá Poli Hókor lawyer. Tóile ICJ mazé zettór mazé 12 Disembor mazé, 12-13 Disembor ICJ mazé Bormar Aung San Suu Kyi, Rohingyar torfóttu Poli Hókor lawyer ókkol, Payam Akhevan, baade de asé Philipson, endilla, Arsalan Suleiman, dhoóñr dhoóñr lawyer ókkol duniyair, ar de asé Abubakar Tambadou, tará zettór mazé speech ókkol der. Tóile Aung San Suu Kyi re Philipson e de asé hoódde, Philipson to Aung San Suu Kyi en hoiyé, Aung San Suu Kyi re hoódde, on rape, kiyór uore? Rohingyar maiyafuaindóre rape goijjé de inor uore. Madam agent, ó madam agent, zibáye case ore lead gorér agent hísabe Bormáttu military ókkolore basaibálla giyé agent ore hoódde riya. Your silence mani tor nizami set, yián hoódde far more than your word. Tor mukór zobanottún aró tor de asé ze ekkán, de asé cúpki, silent dahá zar, yiáne buzá zadde tui inot full involve asós de yián. Tóile Philipson e de asé 2019 or 12 Disembor or mazé zettór mazé ICJ court or judge ókkolor hótor uore judge or muúntu zettór mazé hotá yián hoór, Aung San Suu Kyi re target gorí hoódde, tor hoódde nizamiye tui e foijjonto ine etukkún rape hoódde, etukkún genocide hoódde, beggúnor mazé tui nizam mari táikkos. Tor nizamiye hoódde tui de asé, tui ziín eçé de asé misá hoór, yiáne buzá zar tui de asé uggúa ki criminal de yián, tui genocider de yián. Tóile Philipson yiánore clear gorí de asé hoi dahái. Tóile aijja ziyánor uore discuss gorí miriya, tóile Bangladecor refugee camp or ehón current situation or uore. Tóile first of all, Bangladecor zobinor mazé Rohingya Musolmanore bácon soron nibolla ze pre-plan, ze master plan, Bangladecor government ar police fiyada, RAB, Ansar, baade de asé, CIC, RRC, tarár loi miliyóre ze Mohibullar zoriya kessú manúic bácon sorot foóñiccé goi, 1000 thiyar dóre faibolla, ar taráre 5000 thiyar dóre loi dibolla. Tóile second ot zaiyóre Rohingya Musolmanor uore ehón hotá iín kiyólla hoó forer hoilé, ehón bácon sor foóñiccé de manúic iín, ze tará bácon sor foóñiccé, tará de asé ehón tarár ferecani, tarár duk zahér gorér. Tóile zibá Al Jazeerar de asé reporter, Mister de asé Muhammad Zumzum zibá niki asé, Muhammad Zumzumor de asé ze interview, interview mazé duniyaire de asé hoódde ki buli hoilé, Rohingya refugee ziín bácon sorot foóñiccé, tarár de asé arekbar persecution or cíkar ór. Tóile Bangladecor government or uore ki aiyér? Ze Bangladece añáráre hosting goijjé, ze tará añáráre sára diyé, tarár uore elzam aiyér internationally. Al Jazeera dóil endilla dhoóñr TV channel or ze reporter Muhammad Zumzum, ibáye ze report ore pec goijjé goto hailla, híbar mazé clear gorí Bangladecor uore elzam aiyér. Tóile aijja añára Rohingya refugee ókkol zani fúniyóre bácon sor giyé goi, ehón tará eçé ocántir mazé roiyé, tará yiánore. Tóile ehón duniyaiye ar news media ókkole tará ferecani ókkol tulí dóri hoódde, tará abbar persecution or cíkar ór, zulum or cíkar ór, en hoiyóre hoór. Tóile añára foila loti maincóre de asé campaign goijjílam de kemottu tuáñra no zaibolla. Tóile Mister Mohibullah tará campaign gorí 1000 thiyar dóre faibolla kessú mazi ókkol loi miliyóre. Tóile maincóre bácon sor foóñsaiye, zeçé, de asé 1000 thiyar dóre loibolla, ar de asé koumore foóñsaiye. Tóile ekkán Mohibullar de asé ze, ziín niki ibáye crime ókkol gorér kemot, iínoré tulí dóri. Tóile second or mazé zaiyóre, tóile íbar zoriya Bangladecor kemot ki óiye? Internet service bon ói gil goi, abbar de asé bout kucíc gorí international community internet service kúli diyé. Tóile yar baade zaiyóre, iín kiyólla hoó forer? Tóile añára Rohingya, añárar koume, añárar nizor zate golot gorónor zoriya, aijja de asé fura duniyai, fura duniyaiye aijja de asé ze dece añáráre sára diyé, dece iánor uore foijjonto taráttu mojburi óiyore, tará Bangladecor uore criticize gora forer. Kiyólla? Añárar bútore zanoiya buli hoi, tará de asé golot gorí, koumore golot campaign goríyore, endilla goijjé de tolla. Mohibullah Abdul maincé golot de asé Golot goríyore, koumoré dase golot campaign goríyore Bácen Sor foóñsaiye dé tolla. Yar bade zaiyóre arekkán goilló ki, fuaindóre dase leis or mazé tula foribó, en hoiyóre Bormar Intuti Siyang or mazé, Dogon Siyang or mazé tula foribó buli hoi, tóile 200 taka, 150 taka, 100 taka, 50 taka dóre thiañ loi, bade dase yakkán goilló, yíano crime. Yar bade zaiyóre arekkán goijjé, tokoriban lak lak dase forom ókkol banaiyóre ki gorér? Koumor bútore supply gorér, ziínor mazé tuáñra Rohingya boni faribá, en hoiyóre ekkán forom kurutiyar dóre. Tóile one by one systematically dase ibá crime ókkol ibár dase uçí aiyér. Rohingya Musolman, tuáñra golot ar no goijjó. Tóile zettór zani óibo goi, zettór buzí óibo goi, kemor mazé ítara tuáñrare ziín golot ókkol gorér, iínottú tuáñra basi táko. Tóile tará ARSPH or nam diyóre koumor bútore ze crime gorér, iínottú tuáñra basó. Ar Muhibullah e foijjonto iín honó ekkán ibár clarify, ibár muk zobani diyóre safai di no faijjér, ibáye crime gorér, ibáye koumottú lut goijjé, koumor foicá hái felaiyé, yar bade yó honó ekkán safai no der. Tóile añára, kintu añárar zibá niki koumoré dase seton gorár, koumoré hókkan dahái donor ze eggúa step, ibá honódin bon no óibo, ibá añára automatically añára dase, ibáre añára mumikká loi zaiyum, añára zetukkún foijjonto koumor dase, koumor uore endilla golot dase misguide odde misuse goróiya ze tará asé, tará zetukkún foijjonto bon no goré, etukkún foijjonto añárar campaign añára solai rakíyum. Añí uggúa pilot óibolla sai, añí pilot ói no fari. Kiyólla pilot ói no faror de mane? Añí añárar dec no buzí tolla. Añí uggúa pilot bonibolla sailam, ehón añí boni no fari. Añí Bormát táki fonná foijjílam de eggúa pilot bonibolla. Ehón añára Bangladecór mazé, arekkán decór mazé aigí goi, añára ehón pilot boni no fari. Accá, tui kiyólla na pilot boni kiyólla no faribá de? Añára arekkán decór mazé aigí goi, etolla nizor dec no fari. Fottú onor ki acá asé? Añára Bormát táki de añár ma babar addua accíl, uggúa dhaktar banabolla buli hoiyé. Añárar farar mazé uggúa Rohingya farar mazé dhaktar nái, kintu dhaktar nái, añára dhaktar. Añár ma babe acá goijjíl Bormát táki de añí eggúa military óibolla sailam. Accá, military kiyólla óito saiyó de? Añára Rohingyare hédmot goríbolla military óibolla sailam de. Bormar sorkare añára Rohingyare giya gorí no fare. Añí soli fari fán, añí eggúa military óibolla sailam de. Ji, one military ói faijjé, óibolla endilla ummid ókkol asé né bola aijjó foijjonto? Endilla ummid nái. Kiyólla nái? Añára decóttu fori ar decót agi giyé de refugee hísabe así de, añára buli añárattu ummid to de añára. Zodi one ói faitta buli, ói one tui ki ki goitta one? Añí Rohingyalla buli bála bála ham ókkol goittám, Bormar military ókkolore ositam. Accá, zehón Bormá zai faille héndilla ói faribó de onottu ummid goró né? Ummid gorí. Bormá zai faille ummid goró. Añár baba acá goijjé de, gorib banabolla. Accá, one reporter kiyólla óito saiyó de? Bormá ze ki gorér, ki no gorér hín, ar sára gura duniya. Bas, fúna maittam. Accá, ji, one ki ehón reporter ói faribó de ummid goró né? No gorí. Kiyólla no goró de? Ehón añárar dec, enan añárar dec no de tolla, arekkán decór mazé así de tolla. Añárar ma bafottú uggúa ukil, añára ukil banabolla sai. Ji, one ukil kiyólla banabolla sai de onor ma bafonore? Añára Rohingya baf, Rohingya baf, uggúa ukil nai de. Añí acá goijjílam de uggúa engineer óibolla, añáttu dinor gari zagói, raitor gari zagói. Añára uggúa engineer hoiyum. Añára refugee hísabe añára honó kessú ehóno óit no faijjum. Añára tó óite sailé añára Bormát zaiyóre citizenship faiyóre ó añára ehón Bormát zaite. Añí uggúa Rohingyar torfóttu uggúa engineer óite sai. Engineer óite hín beci fanna laibo, añára ar decót durai zaite sailé añí fanna gorí no fari. One engineer kiyólla óibolla só de? Añí Rohingyar torfóttu engineer óite sai de. Accá, engineer óile ki goittó só de one? Añí Bormar torfóttu building banai faittám, gari banai faittám, ar beci mainot gorí faittám. Añára Santi Millar torfóttu Mohibullah loi añí loi zoni baijjeilam de. Añára aziya kol gorí fusár gorim añárar ma Hamida Hatuntú Mohibullar babote mobáil gorí. Yó zai mobáil gorí din fúni ore sai. Ó, yián ói. Onnán? Ó, yián ói, tel pong, on, pong gorí fúnno. Ji. Íte óiye de, Mohibullah óiye de Bangladecót. Ji. Bormar lawak óiye de Bormat. Ji. Buijjó? Ji. Íte zodi, intu zodi fuain tulibálla buli hoile zodi tiañ tuler hoile, ji, fuain de sarak gorer hoile, ji, te fuainore iskul foraibálla tiañ lor hoile, yián tuáñttu kolej foraibálla tiañ lor buli hoile, yián luwa zane, yián ki Bormar loi tele uggúa, ki uggúa no, yián onekka bábi són sai.